Norok tini tamni bagwi press meet khainani ma phaikha? Tini media no belai kheno puila o hambai ma rio. Tini chwng oro o press meet khainani nangkha. Miya o je Teliamura Political District Secretary ni hinai khoroksa khoroknwi, abo chini ani bondhu Babujit Debbarma, pas family ni 16 jona voter no borok pas family no 500 family hinai tai 16 voter no 16,000 hinai borok miya o BJP o joining ri rikha. Abo bauta baji joining, number one businessman borok, borok khe number one businessman, Kolkata hati o bazar chanai tai Delhi o waisa bazar hati khai chanai bororok, dophano hamjakya bororok, borokno chwng tini selengo. Aboni bagwi chwng tai kaisa borokno message rina muchungo. Tabukni jora wngkha Tiprasa thansa o himya hinkhe sak sakno, sak sakno, sak sakno thwima hai kwlaio. O thangnairokno mwnwina se muchungo. Tamoni hinkhe borok rangni bagwi luk, chini bubagra to rang chwngno rimaya. Sudu Tiprasa simi se chwng thansa wngwi bubagrani naharmungno chwng joy khlainani bagwi chini bubagra message rio. Borok abono muchungya, thansano muchungya, thansano hamjakyani bagwi borok miya pas family 16 voter joining ri rikha. Miya o je pas family se joining rimani, 16 voter no, pas family no 500 hinai borok samani, hwnkhe 16 voter no 16,000 samani, 1600 voter samani, abo media bo khud nwng media aboni bisingo borokni joining ni program o nwng o media bo khub nwng borokni bwswk borok bang, bwswk borok thang, abo khud nwng bo saimanna media thangnai. Hwnkhe o je district ni secretary hinai chwng bai twiduljagwi tongmani, abo agirokno bini chal cholon hamya, omo hai khe se thangnai, omo hai khe se thangnai hinai bohut bar chwngno bo sajak.